محاضرات ال GIT physiology كم تاخذ ساعتين، لان الدكتور عبد الحسن عنده ظرف، فاضطر اعيد المحاضرة مالت البارحة واكمل وياها لان اكو group ما ماخذينها. تمام. We talk about motor function of the stomach. Objective of our lecture: What are the motor function of a stomach? What is the stomach emptying? And what are the factors affecting on gastric emptying? And what are the pathology of stomach, mean peptic ulcer? The motor function of stomach are of threefold. The three main function of stomach. First, storage form. Second, mixing. And third, slow emptying. عملية الخزن, storage of large quantity of food until the food can be processed in the stomach, duodenum and lower intestinal tract. Mixing of this food with gastric secretion until it forms a semi-fluid mixture called chyme. بالبداية هو عملية خزن، بعدين هو عملية خلط ال gastric container of food with gastric juice and gastric secretion until it form semi fluid، يعني لا هو fluid ولا هو solid، نسميه chyme. And finally, slow emptying of the chyme from stomach into small intestine at a rate is suitable for proper digestion and absorption by small intestine. يعني عملية تفريغ، بعدين بنكمل عملية ال digestion، عملية الهضم بالمعدة يصير لها تحويل. يعتمد النسبة انه او مدى الامتصاص مالتها، انه ايش قد عملية دخول الطعام بالمعدة، نفس العملية خروجه او ال evacuation ل small intestine. Anatomically, stomach is usually divided into two usual major parts, either the body or antrum. Physiologically, it is more appropriate divided into proximal portion comprised. ال anatomy يقسم لها الجزء والذيل مالتها نسميه ال antrum. ال body والجسم وال antrum مالتها، بينما physiological لا، نقسمها about first two thirds of the body اللي هي fundus and body and terminal part اللي هو نسميه antrum. Gastric motility، ال action مال ال GIT for secretion and for movement. Movement نسميها peristalsis movement. Peristalsis contraction are initiated near the fundus body border and proceed caudal لحد ما تبدي توصل لل probe food toward the antrum or pylorus sphincter، اللي هي البوابة اللي تبدي تحول لنا الطعام من المعدة لل small intestine first part اللي هو ال duodenum، which occur every 20 seconds and are produced by periodic change in membrane potential are slow potential. شلون ال action potential؟ يعني initiation ال reflex هو كل ال GIT من يدخل الطعام لل organ يصير به distension by food particle، يصير به as initiation of reflex. ال action potential of smooth muscle، لان GIT smooth muscle. Pulsion or mixing، يعني من يوصل من ال body، هاي fundus، اللي يوصل الطعام من ال fundus لل body يوصل لل antrum movement or contractile movement نسميها peristalsis، يوصل لل end وبعدين يصير return يسميها retropulsive لحد ما يصير complete digestion of food of chyme. Okay، لحد ما تعطينا ال end product مالتها ونسميه ال chyme، يكون semi fluid، لا هو fluidity ولا هو solid، يحتوي لنا كميه من ال water، وبنفس الوقت يكون more degradation or more small particle. All food enter the stomach, passes to the duodenum, is regulated by stomach itself. Normally diet taking 3 hours to be empty to the duodenum. يعني عملية ال digestion بال stomach ممكن يكون ب rapid digestion إذا ممكن كانت fluidity or easily digested، ممكن تكون fruity or green vegetable easy digested، ممكن تستغرق العملية نص ساعة، بس complete digestion of carbohydrate or protein large particle تقريبا تستمر او تستغرق لنا ال process هي كلها 3 hour. ال fasting for more than 12 hour increase enteral peristalsis، يصير لنا hunger contraction accompanied by pain. This is considered as a pacemaker for stomach. لذلك إذا واحد ظل صايم تقريبا أكثر من 12 ساعة بتصير هاي العملية، الأصوات اللي تطلع بالمعدة نسميها hunger contraction، أو ممكن الواحد إذا صار عنده low blood glucose level تصير hypoglycemia، ممكن يصير عندنا هاي hunger contraction، ممكن مرات مصاحبه ب pain تصير painful contraction، وهذا الشخص اللي يصير عنده هذا more liable for peptic ulcer، يعني يصير بها auto digestion. Esophagus, lower esophageal sphincter, fundus, body and antrum part terminated by pyloric sphincter، وال first part of small intestine is duodenum. Mixing and propulsive movement of food in stomach. عندنا two type, either mixing wave or retropulsive wave. As long as food in the stomach, weak peristalsis constrictor wave are called mixing wave, beginning in the middle portion، يبدي من ال upper part، middle part، لحد ما يوصل لل terminal part. Beginning in the mid to the upper portion of stomach wall and move toward the antrum about once every 50 to 20 seconds. These waves are initiated by gut wall. Basic electrical rhythm consists from electrical slow wave that occur spontaneously in stomach wall. As the constrictor wave progresses from the body of stomach toward the antrum, these become more intensive and become extremely intensive, provide powerful peristalsis. يعني بدايتها تبدي as slow movement لحد ما توصل لل antrum، لازم من نفتح البوابه ال pyloric sphincter لازم اكو فد higher pressure، من يكون higher pressure راح يصير بها pushing toward the duodenum. اكيد يكون higher pressure بال antrum. This become more intensive, become more extremely, provide powerful peristalsis. Action potential drive constrictor that force the enteral content toward ال pylorus. Each peristalsis wave approach the pylorus، بعدين هسه وصلت لل pylorus، the pyloric muscle often contractile, further emptying for emptying of stomach. This is most of enteral content as squeezes upstream. توصل لل antrum، إذا صارت complete digestion إلها ممكن تعبرها، إذا بعد تحتاج more digestion ممكن ترجعها toward ال upper part وال middle part لحد ما يصير بها complete digestion through peristalsis linked toward the body of stomach, not through the pylorus. Thus the moving peristalsis constrictor ring combined with upstream squeezing action نسميها retropulsive is an exceeding important mixing، يعني تعطينا more mixing with gastric secretion. What is mean by the chyme? After the food in the stomach has become thoroughly mixing, completely mixing with the stomach secretion, resulting in mixture that passes down the gut called the chyme. The degree of fluidity of chyme leaving the stomach depend on relative amount of fluid and amount of water and stomach secretion. And degree of digestion، إذا كان complete digestion ممكن تعبره، وإذا incomplete digestion ممكن ترجعه by retropulsive movement. لذلك يكون ال appearance مالته as a paste or semi-fluid appearance. Hunger contraction, what is mean by hunger contraction? Besides the peristaltic contraction، موجود عندنا ال peristaltic contraction، هاي normal، كنا fasting ولا كنا eating. When the food is present in the stomach, another type of intense contraction called hunger contraction occur when the stomach has been empty for several hours or more، يعني صار fasting أكثر من 12 ساعة، وممكن يصير hypoglycemia، لأن قلنا تقريبا ال duration مال ال process مال ال digestion بال stomach about 3 hours، تمام؟ These contractions are rhythmically peristalsis contraction in the body of stomach. When the successive contraction become extremely strong, often. used to causes continuous tetanic contraction and sometimes lasted for 2 to 3 minutes. Hunger contraction are most intense in young, healthy people, high degree of GIT tonicity, and great increase by person having lower than level of blood glucose. إذا كان مستوى الجلوكوز قليلة فراح تزداد، بالضبط هي القرقعة اللي تصير بالبطن إذا واحد جوعان. This strong hunger contraction causes pain and relieved by ingestion of food. ممكن تكون هذه normal phenomena physiologic، بس إذا chronic، يعني دائما هذا الشخص متعود إنه يصير chronic، ممكن يصير liable for or predisposing for peptic ulcer, gastric ulceration. Okay. ليش ما تصير اكثر شيء بتصير بال adult، بال young او بال healthy؟ ليش يعني ما تصير بال adult هي هذه، بال elder؟ العفو، البارحه حكيتها، كانوا حاضرين البارحه. نقص فيتامين B12. لا ماما، لا، مو هذا. ال elder ليش ما يصير بها ال contraction؟ دكتورة، لين الأطفال أكثر شيء يتغذون على السوائل، يعني على الحليب. elder، الناس الكبار، يعني كبار بالعمر. يصير عندهم أنيميا يعني. الناس الكبار ليش ما يصير عندهم هاي؟ احنا قلنا اكثر شيء يصير بال young، بال healthy، ال tonicity of GIT movement تكون عندهم اكثر. ليش ما تصير بالناس ال elderly، الناس الكبار، يعني واحد عمره فوق ال 70 80 سنه، ليش ما يصير عندهم هاي ال hunger contraction؟ لأن بال young تكون ال muscle مال gastric intense قوية. اي ممكن، صح، ما له علاقة بالأنيميا ولا يم الأنيميا، تمام. هاي الناس كانت نايمة ولا الناس كانت قاعدة مصحصحة بالمحاضرة؟ تمام. stomach emptying، عملية تفريغ المعدة، نفرغ، وصل الطعام هسه بالمعدة، نريد نفرغ، نحوله للسمول intestine، الأمعاء الدقيقة. Stomach emptying is promoted by intense peristalsis contraction in stomach antrum. ال main stimuli لها هو ال antrum، لان هي عن طريقها راح يبدي يكون pushing of chyme to the duodenum. At the same time, the emptying is opposed by varying degree of resistance to passage of chyme at the pylorus. من يكون ال antrum pressure أكثر مما ال pylorus، أكيد راح تشجعها إنه تدفع ال pyloric sphincter ويصير به pushing of content to the duodenum. Role of the pylorus in controlling stomach emptying. The distal opening of stomach is the pylorus. Here, the thickness of the circular wall muscle become 50 to 80% greater than in the earlier portion. هنا ال thickness تكون بال distal part أكثر مما بال proximal part. Okay, it is remain slightly tonically contractile almost all time. Therefore, the pyloric is called pyloric sphincter. Despite the normal tonic contraction of pyloric sphincter, the pylorus usually open enough for water and other fluid. إذا يقدر يصير بسهولة passes وبسهولة يقدر يصير بها easy digestion، ممكن نعبرها، بس لا، إذا كانت ما complete digestion لا، يصير لها retropulsive وبعدين ممكن يعبرها. Empty from stomach into duodenum with easy. Conversely, constriction usually prevent passage of food until they become mixing in the chyme to almost fluid consistent، لحد ما يصير easily، لأنه إذا رجعناها ممكن إذا صارت large particle not well digested ممكن ترجع لنا ويصير ممكن حالة نسميها dyspepsia، سوء هضم، إنه تبقى لهنا وترجع لنا ال content. مرات واحد يصير عنده استرجاع ويصير عنده تقيؤ، ترجع ال content ممكن undigested، لا، بعد باقي large particle. The degree of constriction of pylorus is increase or decrease under influence either neuronal، اللي هي عن طريق ال vagus، or hormonal، عن طريق ال influence. ممكن تكون ال content هي ال food particle شنو هي المفضله، وممكن under hormonal influence، انه واحد يسوي لنا stimulation وواحد يسوي لنا inhibition. Okay، هنا ال mucosa وال muscular layer، هنا شو نسميها بال stomach؟ Rugae. Rugae. Rugae يعني gastric fold. ممكن gastric fold، ممكن سامعين مصطلح rugae؟ نعم دكتورة، بالعمل. Okay، بال anatomy، وممكن بال small intestine شو نسميها؟ و large intestine، muscular. ال plica circularis. Plica circularis. Plica circularis. Plica circularis. وبعد اكو في شغله ثانيه، taenia coli، سامعين بيها؟ نعم دكتورة. نعم. Taenia coli. ال large intestine. بال large intestine، تمام. يلا، regulation of stomach emptying. The rate at which stomach is empty is regulated by signal. قلنا من يدخل الطعام لاي organ او صار هنا سميناه chyme، هذا راح يصير initiation of reflex، يعطينا impulse انه هو as afferent، يا اما يروح لل brain ويرجع لنا، يا اما بال enteric nervous system يصير afferent، نسميها vagal، يروح vagal ويرجع لنا vagal response. فاي food او اي chyme content تدخل لاي particle راح تعطيني initiation of reflex، تمام، from both the stomach وال duodenum. However, the duodenum is provided by far more potent signal controlling emptying of chyme into the duodenum at rate no greater than the rate at which chyme digest and absorbed in small intestine. ال duodenum يقول لل stomach، يقول انه انا ما استلم اكثر من قابليتي، تمام، ان انا عندي امكانيه استلم مثل 50 سي سي، هاي امكانيتي، اكثر من عندها لا. واذا ال particle large particle، الجزيئات تكون كبيره ما مهضومه، هذه بعد انا ارجعها، ما اقدر استلمها، okay، لحد ما يصير بها complete digestion. يعني لازم المعده تصير under control او قلها under my rule، ال small duodenum قلها under my rule، يلا اقدر استلم، اكثر من قابليتي ما اقدر استخدمها، ما اقدر استلمها. واذا كانت انه not well digested ما اقدر استلمها، تمام. هذه عمليه ال control مالت ال stomach empty. Effect of hormone of gastrin on stomach empty. Stretching of stomach wall at the presence of certain food in the stomach, particularly digestive particle of meat, elicit release of hormone gastrin from G cell from enteral mucosa. This has a potent effect to cause secretion of highly acidic. من هو ال acid اللي ينفرز by stomach؟ HCl. HCl. HCl under influence of gastrin، تمام، by gastric juice of stomach gland. Gastrin has mild to moderate stimulatory effect on motor function of the body of stomach. Most important is seem to enhance activity of pyloric pump. Thus, ال gastrin promote stomach emptying. هسه نريد نفهم اكو فد mechanism، اكو فد اشياء ما تساعدنا على تفريغ المعده، يعني ممكن اشياء تسوي لنا تفريغ المعده وممكن اشياء تسوي لنا inhibition لل gastric emptying، تبقى ال content بال gastric، يعني ما تحولها لل small intestine. فمن ضمن ال factor اللي هي سوي لنا promote او enhance ال activity of gastric emptying، تحول لنا على تفريغ المعده، اللي هو الجاسترين، يعني يفرز لنا ال HCl، وال HCl راح يكون more digestive لل content ويعبرها لل duodenum. Powerful duodenal factor that inhibit stomach emptying, inhibitory effect، نسميها entero من small intestine، enterogastric reflex. من ال duodenum يسوي لنا inhibition reflex على ال gastric، يعني قلها انا بعد ما اقدر استلم. قلنا من هي؟ اذا كانت larger content than ال amount اللي يسمح بعبورها، واذا كانت not well digested or not well mixing of gastric content. When the food enters the duodenum, multiple neuronal reflexes are initiated from the duodenal wall. اجى الطعام وصل لنا لل duodenum، ال chyme وصلت لل duodenum، ايش راح يصير بيها؟ Distension لل duodenum، راح يصير لنا initiation reflex، نفس الشغله على مود تبدي ال peristalsis، كل ما تبدي توصل المكان تبدي كل organ او كل جزء يصير به ال activity مالته، يا اما موتور اللي هي movement اللي هي peristalsis wave، او يا اما يصير لنا secretion لل container مالته this organ. This reflex passes back to the stomach to slow or even stop stomach emptying if the volume of chyme is duodenum become too much. إذا ال duodenum كان مليان أكيد راح يصير negative feedback لل stomach، يقول لها يابا أنا مليان بعد ما أقدر أستلم. This reflex mediated by three routes. أما direct من ال duodenum عن طريق ال entero reflex اللي هو enteric nervous system، أو عن طريق sympathetic or parasympathetic. ال sympathetic راح يكون هو inhibition effect عن طريق من هي ال ganglia؟ شو نسميها؟ بال GIT. Epinephrine. اي، بس شو نسميها؟ ال preganglia. نسميها sympathetic ganglia، شو نسميها؟ Prevertebral. بينما ال parasympathetic بال GIT شو نسميها؟ ال post. ها؟ شو نسميها؟ مو craniosacral؟ ال sacral part هو الموجودة بال GIT، هو ال vagus بال sacral part الموجودة من عنده. Probably slight extend through the vagus nerve، اللي هو ممكن يسوي لنا excitatory effect and ممكن where they inhibit the normal excitatory signal transmitted to the stomach through the vagus nerve. All these vagus معناها. جمع ال vagus nerve. All these parallel reflex have two effect on stomach. First، ممكن inhibition لل pyloric sphincter، propulsion content، و second، increase the tone of pyloric sphincter. يعني بحال حسب ال factor، ممكن يزيدها وممكن يسوي لها inhibition حسب ال role او ال factor اللي يشتغل بيها. These factors that are continuously monitored in the duodenum and can initiate enterogastric inhibitory reflex. قلنا under control of duodenum، ممكن يكون inhibitory، ممكن يكون excitatory to be enhance activity of gastric emptying. جاي يرجع. The type of factor that continuously monitor in the duodenum and can initiate enterogastric inhibitory reflex. Distension of duodenum. Distension بشنو يعني راح يصير distension؟ Particles of food. Chyme. Chyme. ال chyme distension، وصل الطعام وصل لنا لل duodenum. Distension of duodenum، presence of any irritation in mucosa، duodenum mucosa. ممكن احنا تدخل لنا فد مادة، بس هالمادة ممكن تسوي لنا irritation. بالضبط شلون الجهال ممكن يشربون فد مادة تسوي لنا erosive، يعني مثل قاصر، مشتقات القاصر، أو ممكن ياخذون overuse of drug، ممكن يسوون حالات الانتحار، parasuicidal، إنه ياخذون ال drug overuse ويصير يعني over use of drug، يعني كميات كبيرة من العلاج ممكن يسوي لنا irritation لل mucosa. Okay، acidity of duodenum chyme. ال duodenum انه by action يعني oppose لل stomach، لان ال acidity اكثر بال stomach اكثر من ال duodenum. ال duodenum by action of pancreatic bicarbonate ممكن يصير به neutralize، يعني فيكون highly alkaline، حتى لو كانت ال acidity بس مو بنفس القوه ال acidity مالت ال stomach. ال factor الاخر انه هو ال osmolarity of chyme، اذا كان يحتوي fluid او ما كان بيحتوي كميه fluid، يكون ممكن solid. And finally، presence of certain breakdown product of chyme، especially of protein and lesser content of fat. إذا كانت بروتينات فأكيد تحتاج multiple digestion to be degradation to small particle، وإذا fat همات نفس الشغلة. فال duodenum يعني ممكن يفضل لنا البروتين أكثر مما يفضل لنا ال fat particle. Okay. The enterogastric inhibitory reflex are especially sensitive to the presence of any irritant and acid in the duodenum chyme, and they often become strongly activated within as little as 30 seconds. For instance، whenever the pH of chyme in the duodenum fall below 3.5 to the 4، this reflex frequently block further release of acidic content. يعني إذا ال pH of chyme بال duodenum راح تبقى نزلت، صارت ال acidity معادله لل acidity مال ال stomach، راح يصير بيها inhibition reflex لل acidity of stomach، بعد ما اقدر اتحمل هاي ال acidity. Okay، into the duodenum، until the duodenum can become neutralized by pancreatic and other secretion. Breakdown of protein digestive also inhibitory effect of enterogastric reflex by slowing the rate of stomach emptying. Sufficient time is ensured for adequate protein digestion. يعني يحتاج more time for digestion of protein. Summary of control of stomach emptying. Emptying of stomach is controlled only to moderate degree by stomach factors such as degree of filling stomach and excitatory effect of gastrin on stomach peristalsis. يعني كمية الامتلاء ووجود ال acidity اللي هي gastrin effect on stomach. و probably more important control of stomach emptying residual and inhibitory feedback from duodenum اللي سميناه enterogastric reflex، including both enterogastric reflex هي neuronal وال hormonal by cholecystokinin. منين يفرز ال cholecystokinin؟ Intestinal mucosa of the Duodenum، بس ال main part هو يعتبر من ال gallbladder، okay، يعني مو من ال gastric، بس يسوي لنا فد inhibitory effect على ال gastric emptying، okay. هو ما ينفرز من ال stomach بس يشتغل على ال stomach. These feedback mechanism inhibitory effect work together، دول اثنيناتهم، to slow rate of emptying. راح شنو الاشياء اللي تقلل لنا ال emptying؟ اكو فد factor، هو انا نفسي حكيت بس هسه حاعيدها، انه ما راح يكون تفريغ المعده، اللي هي اذا كانت كميه ال chyme too large بال duodenum فما يقدر يسمح يستقبلها، واذا كان ال chyme high acidity، لان قلنا ما اقدر اسوي neutralization الها، contain too much unopposed protein or او ممكن كميه كبيره من البروتين اللي هو undigested or unprocessed، فيرجعه لل stomach، يصير لها كميه digestion و process لها يلا يعبرها. Is hypotonic or hypertonic or any irritant، يعني هذا هم ما يسمح بيها. Okay, in this way, the rate of stomach emptying is limited to the amount of chyme that small amount can process. يعني قل أنا ما أعبر إلا الأشياء under my control, under my rule. The gastric secretion characterized by, in addition، المعدة. دكتورة؟ نعم. دكتورة، هسه هاي ال hypotonic وال hypertonic شنو يعني نقصد بيها؟ مثلا شلون يعني راح تصير بال duodenum؟ يعني ممكن كمية السوائل كمية قليلة بيها، يعني hypertonic كمية سوائل كثيرة بها، بنفس الوقت ال content مالتها، يعني احنا اخذناها ك fluid، انا حكيت البارحة ك fluid انه content hypertonic اكيد يحتوي لنا املاح نسبة عالية، ال isotonic هو ال normal 0.9 المفروض، يعني المفروض موجودة به. إذا كان more salty or more sugar فراح يكون hypertonic، القليلة راح تكون less than 0.9، يعني قليلة كمية الأملاح، قليلة كمية ال sugar او الالكترولات كذلك، فراح تكون كميه قليله، هذه راح يعني ما تعطينا chyme بال normal ال content اللي هي يريدها ال duodenum، يريدها isotonic، okay. وقلنا ال duodenum يقول لهم انا لازم under my rule، يعني حسب قواعدي انتم تجوا تمشون، لا اريد acidity ولا اريد كميه كافيه اكثر من حجم اللي انا استلمه، وال chyme انه تكون well absorbable، okay، well digested، العفو. In addition to the mucus secreting cell that line the entire surface of stomach. ال stomach مو بس secreted هرمون، تفرز لنا mucus، المادة المخاطية، ال line ما line التجويف الداخلي of stomach، okay، mucus secreting cell. Stomach mucosa has two important type of tubular gland: oxyntic gland، also called gastric gland، and pyloric gland. ال gland بسرعة موجودة either all about the pyloric or around the body. وحدة تفرز لنا ال gastrin and it is a factor، and another factor secreted HCl، intrinsic factor and pepsinogen. ال oxyntic gland form secreted HCl، pepsinogen and intrinsic factor mucus. Okay، بينما ال pyloric gland secreted mainly mucus for protection pyloric mucosa from acidity of stomach. This secreted also gastrin. وين ذاكرين ال intrinsic factor؟ بال intrinsic factor ينفرز من ال stomach على مود يسوي absorption الفيتامين B 12. Okay، اذا كان عندنا deficiency او اكو خلل بس بال GIT، شنو علاقته بال B 12؟ ايش راح يصير بيه؟ يقل ال absorption؟ يزداد ال absorption؟ يقل. دكتور، يقل. ايه، وش نسمي هاي الحاله؟ Pernicious anemia. Pernicious anemia. Anemia. Pernicious anemia. واضحه؟ لو بس جماعه البارحه يجابون pernicious anemia، تمام. بس اذا كان الخلل بس بال B 12 شو نسميها؟ يعني ما له علاقه بال absorption. Megaloblastic anemia. Megaloblastic anemia. Megaloblastic anemia. الخلل وين موجود؟ موجود بس بال B 12. ال stomach موجوده، جاي تشتغل، intrinsic factor موجود. يعني ممكن واحد مسوي فد surgery او ممكن اكو عنده فد defect بال gland اللي تفرز لنا ال intrinsic factor، تمام. فاللي اذا بس only B 12 نسميه megaloblastic anemia، بينما اذا بال B 12 الخلل بال GIT بال absorption نسميه pernicious anemia، تمام. ال pyloric قلنا secreted mucus و secreted ال gastrin. Oxyntic gland located inside surface of the body and the fundus، approximately about 80% of stomach، بينما ال pyloric هي موجودة بس بال pylorus وال secretion مالتها 20%. Secretion of oxyntic or gastric gland: a typical stomach secretion either mucus، المادة المخاطية، or peptic اللي هي secreted pepsinogen، من peptic pepsinogen، لذلك ال disease نسميه peptic ulcer لأن يصير over secretion إلها، وال pepsinogen يعتبر inactive form لحد ما activity يصير بي activate لحد ما يصير نسميه pepsin، or parietal cell with secreted HCl and intrinsic factor. لذلك اذا اكو فد ال patient اللي يصير عندهم disease يصير ب parietal cell atrophy، يعني ال parietal cell كلها راح تضمحل، ما موجود او نسبه قليله من عنده، فما تفرز لنا كميه كافيه من ال intrinsic factor. ومن ياخذون histopathology، يحللون، يعني ياخذون فد مسحه من ال stomach عن طريق ال endoscope، عن طريق الناظور، ياخذون من عندها ويحللوها، يلقونها انه ال parietal cell atrophy، وهذا يثبت انه هو ال intrinsic factor ال بي defect مو بس ال B 12. هاي واحدة من ال diagnostic criteria. نعرف ال cell شنو تفرز، احنا مو بس نقراها haphazard، ال cell شنو تفرز لنا على مود نعرف انه ال deficiency وين راح يصير. هاي summarize هي either gastric gland اللي هي pepsinogen و HCl secreted or pyloric gland secreted mucus mainly. ال phases بصورة عامة either cephalic phase or gastric phase or intestinal phase. cephalic يعني لها أشياء لها علاقة بالدماغ. gastric من يدخل الطعام للمعدة، وال intestinal وصل ال chyme بعدين لل small intestine. cephalic phase ممكن انه احنا هسه قاعدين، انتم هسه قاعدين على المحاضره، بس انتم لا شايفين اكل، لا شامين ريحه اكل ولا شيء، بس مجرد جوعانين جاي تفكرون بالاكل هذه. okay، ممكن اكو يعني thought، ممكن تفكير بالطعام، ممكن انه تشوف الطعام او تشتم ريحه الطعام، بس انت ما موجود يمك طعام، okay، ما دخل الطعام بال stomach. Cephalic phase of gastric secretion occur even before food enter the stomach, especially while it is being eaten, result from sight, smell or thought or even taste of the food and the greater appetite. راح تبدي تزداد الشهية، مثل بالضبط إذا واحد صايم وظل يشهى، أنا مشتهي هيك على الفطور، مشتهي هيك على الفطور، هو بعده لا يم الفطور ولا شيء، بس مجرد يشهي، هذه cephalic phase. Okay، تعتبر more intensive is stimulation، اللي راح يصير ال stimulation عن طريق ال vagus، وال vagus هو يعتبر as a potent on GIT. A neurogenic signal that causes the cephalic phase of gastric secretion originates in cerebral cortex and in appetite center موجود بال hypothalamus وال amygdala. ال hypothalamus الغدة تحت المهاديه، وال amygdala اللي هي part من ال limbic system المسؤول عن ال emotion، and are transmitted through the dorsal nuclei of the vagus and then through the vagus nerve to the stomach. This phase secreted normally account for about 30% of gastric secretion and associated with eating the meal. لحد ما يوصل ال food، لحد ما يوصل هو بال oral cavity، لحد ما يوصل لل GIT، لل stomach، يعتبر هذا as 30% of gastric secretion. ال gastric when the food enter the stomach is excited as long vagal reflex، لأنه ال afferent يروح عن طريق ال vagus وال efferent راح يرجع عن طريق ال vagus، either يصير movement يعني peristalsis، either يصير release of secretion. قلنا احنا بال autonomic nervous system either يشتغل لنا على ال muscle او على ال gland. ال muscle ممكن يصير بها contraction، ال muscle هنا بال GIT هي راح يصير بها contraction، هي peristalsis، okay، وممكن يصير لنا secretion، inhibition لل secretion، الافرازات تبقى يا اما تزداد يا اما تقل ال secretion. Vagal reflex from stomach to the brain and back to the stomach or local اللي هو نسميناه enteric nervous system, local enteric neuronal and gastrin mechanism, all of which secreted gastric juice during several hours while the food remain in the stomach. This gastric phase secrete account for about 60%، لأنه هو ال main part هو بال gastric، يعني يبدي الاكشن مالته على ال gastric، main part هو ال gastric phase of total gastric secretion associated with eating of meal, therefore account for most of total daily gastric secretion, about 1.5 liter of gastric juice. Intestinal phase, the presence of food in the upper portion of small intestine, particularly in the duodenum, will continue to cause stomach secretion of small amount of gastric. يعني من يدخل ال duodenum يصير انه، مو قلنا اكو فد اشياء يسمونها inhibitory reflex او stimulatory reflex اللي هو enterohepatic enterogastric reflex، فممكن يسوي لنا stimulation for release of gastric content. هذه يكون يشكل لنا حوالي 10% من ال total gastric secretion. نفس الشغله، قلنا هاي ال cephalic phase انه ممكن تكون احنا يا اما sight او ممكن smell او ممكن even thought of food particle، او ممكن احنا جاي نفكر بالطعام وجوعانين فيصير عندنا cephalic phase. ممكن تكون قلنا ال parasympathetic اللي هي vagus nerve، قلنا vagovagal، ويسوي لنا stimulation لل gastric secretion، ال pepsin وال acidic HCl، وممكن عن طريق ال gastric دخل الطعام، بعدين اكلنا ودخل الطعام لل stomach. ال stomach قلنا تكملين ال main part اللي هو 60%، ممكن يكون neuronal او hormonal. Neuronal عن طريق ال vagus، وال hormonal ممكن يكون gastrin or histamine and another. Hormonal، or ممكن يوصل عن طريق ال intestinal، اللي هو either همات neural او hormonal. Neural عن طريق ال vagus nerve، ال ال vago vagal reflex، enteric nervous system، او ممكن hormonal، ممكن cholecystokinin ممكن يسوي لنا inhibition اليه، او ممكن يسوي لنا stimulation عن طريق ال secretin وال motilin وهكذا. زين دكتورة، ال cephalic phase. نعم. ممكن يكون يعني بدخل الاكل يعني عن طريق ال oral cavity ولا لا؟ هو قال يعني من ضمن واحد من عندهم انه هو بال oral cavity، صحيح، لانه ممكن taste او ممكن smelling وممكن عن طريق ال thought، يعني واحد من عندهم ممكن بال oral cavity بس ما واصل لل gastric، okay؟ ال gastric secretion is controlled by neuronal or hormone. وين بقي؟ شو نايمين الناس؟ شو القضية؟ شو القضية؟ شحال من محاضرة معادة؟ Gastric secretion is controlled by neuronal and hormonal excitatory and inhibitory mechanism. There are three phases, either قلنا cephalic or gastric or intestinal phase. اكو فد نظرية سووها انه على ال animal، على ال dog animal، انهم ممكن جابوا فد طعام وقدموه قدام ال dog، بنفس الوقت جابوا فد stimuli إلها انه جرس كمنبه له، انه ال dog هذه انه كل ما يصير وقت الطعام يصير له فد جرس وياه كمنبه له، انه يصير ال response مالته salivation secretion، مرة، مرتين، ثلاثة، لحد ما آخر مرة جابوا له إنه بدون طعام، بس جابوا له الجرس، كل ما يضربون الجرس يصير بي automatically يصير عنده secretion of saliva. هذا توضحت إنه secretion of saliva even without food particle، لأنه صار ال co-stimulation وياه، okay؟ انه secretion of salivary انه حتى لو احنا ما موجود الطعام، مجرد انه thought by food. هذا نسميه conditional reflex، انه مرتبط بحادثه معينه وصار عندنا هذا ال reflex، تمام؟ صار عندنا انه increase salivary secretion entirely dependent. Cephalic on vagus nerve account for about 30% of total volume of gastric secretion. قلنا ال main part هو من هو الكمية الكبيرة من ال secretion؟ ال gastric. Gastric. Gastric phase، ال main part هو كمية أكثر كمية. Duration of cephalic is short، about minute. Rate of secretion is about 50 milliliter or cc for about 30 minutes, and the gastric juice is rich in enzyme and acidic content، okay؟ فاحنا مجرد شفنا الطعام شو صار لنا stimulation لل vagus، increase secretion. ممكن نفس الوضعية انه vagus، او ممكن بعدين يصير عن طريق local او short reflex اللي هو entero nervous system، يصير لنا stimulation لل stomach HCl secreted. نفس الشغلة، انه increase الانزيم و increase ال acidity. هذه همات انه يصير إنه يدز الايعاز سنترال عن طريق ال brain stem، عن طريق ال hypothalamus او ال amygdala، ويطلع ويرجع لنا ال response by the vagus nerve. ممكن يصير لنا inhibition or stimulation لل gastric secretion. ممكن اذا طعام احنا ما عجبنا او مثل odor ما عجبتنا، ما يصير به increase salivation، يعني ما عجبنا الطعام، فممكن يصير inhibition لل gastric secretion، تمام؟ ممكن يصير من البدايه من ال oral cavity يصير لها rejection. ممكن طعام بالبدايه نريد نتذوق، طعام جديد نريد نجربه، ممكن ما عجبني من اول bolus food، ممكن يصير لها ما عجبنا ال taste sensation، ممكن يصير لها expulsion. Gastric phase by mechanical or distension or by protein product, irritation or stimulation لل mucosa and send impulse by ganglionic عن طريق ال myenteric plexus. Myenteric اللي هي local Auerbach plexus، ال local neuronal secretion، وال response مالته يكون هنا secretion، يا either الانزيم or mucus or ال gastrin. Myenteric plexus وحده من عندهم اللي قلنا parasympathetic، ال stimulation مالتها هو ال acetylcholine، ال neurotransmitter مالتها، وقلنا ال acetylcholine receptor مالته بال GIT من هي؟ شو نسميها؟ Muscarinic. Muscarinic receptor. لذلك ما راح نعطي drug block only ال acetylcholine receptor الموجوده بال small intestine، اللي هي ال drug هو ممكن نسميه atropine، okay؟ Blocking by، بينما تبقى ال nicotinic receptor بال skeletal muscle موجوده، okay؟ و most common drug هو الشائع عليه هو ال Buscopan، يعني دائما من واحد يحس بمغص او صار عنده food poisoning ودائما يحس painful contraction، فينطون هي ال Buscopan for relief of painful contraction. Okay, during gastric phase, gastric secretion is rate about 200 milli for 2 to 3 hour, about total about 600 milli. Mechanoreceptor mucosa activated by antral distension secretion is due to mainly by gastrin. The antral secretion mediated by myenteric reflex, hence combined with the mucosa which block sensory impulse, or atropine which block the intrinsic release, and acetylcholine or receptor cause abolish gastric. يعني راح يسوي inhibition لل acetylcholine، معناها الجاسترين يقل ويزداد. ها؟ يقل. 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 يقل، تمام، يقل. راح يسوي inhibition، ال atropine يسوي inhibition لل acetylcholine الموجود على ال muscarinic receptor، معناها هو ال muscarinic هو excitatory، راح يصير inhibition لل excitatory، يصير inhibition، okay؟ فراح يصير decrease او abolish، معناها يمحي، يعني ماكو secretion، abolish ال gastric secretion. Intestinal phase هو اكيد بعد ال chyme راح يوصل لنا ال small intestine عن طريق ال duodenum وعن طريق entero gastric reflex، ممكن يسوي لنا inhibition اذا صار عنده overloaded او قلنا ال content not well digested or highly acidity، فممكن يسوي لنا negative feedback mechanism، او ممكن يصير لنا positive stimulation اذا يصير لنا ال duodenum فارغه ويصير تحاول يصير enhance لل gastric empty، okay؟ فممكن تعتمد على ال duodenum، ممكن يسوي لنا inhibition، ممكن يسوي لنا stimulation، تعتمد انه قلنا يا اما ال acidity or content او ممكن تكون not well digested. هذا همات ملخص إلها. نشيلها واحدة واحدة. Cephalic phase هو عن طريق إن ما دام cephalic يعني يحتاج neuronal only for increase، هي هذه الطريقة اللي حكيناها إنه by ال dopamine يصير by conditional reflex، يصير secretion of saliva اللي هي هاي increase HCl secretion، increase saliva. هذا ال cephalic ممكن احنا ما ماكلين الطعام، بينما ال gastric هو بعد راح يدخل لنا لل stomach ويصير لنا ال stimulation. Intestinal قلنا على حسب ال intestinal phase ممكن يقلل لنا ال secretion of acidity لانه يحتاج انه يكون neutralization. Okay، nerve transmitter or hormonal receptor for interaction of acidity. قلنا احنا ال acidity يعني HCl موجود بال stomach. Okay، ال receptor مالت ال acidity هو HCl وال gastrin، ال receptor نسميها histamine receptor. Okay، receptor are abundant in gastric mucosa. There are two type of histamine. Histamine وين اخذناه بعد؟ الاماكن اللي اخذنا دكتور بها ال mast cell، دكتور ال mast cell هي تفرده. تمام. Inflammation. بال inflammatory او بعد ال allergy هو موجوده. Allergic. Two type of histamine receptor، H1 and H2. H1 اللي هي موجودة بال respiratory system، اللي مسؤول عن ال allergy، المسؤولة عن vasoconstrictor، مسؤولة عن bronchoconstrictor، أكثر شيء مسؤول عن ال allergy هي ال H1، بينما ال H2 موجودة ال GIT receptor mediated response of acid secretion parietal cell، يعني ال HCl وال pepsin وال pepsinogen. Okay، H2 احنا موجودة عندنا الحامضية زايدة هنا، فنحتاج انه drug يقلل لنا الحامضية اللي شو نسميه H2 receptor antagonist or blocker. Okay، block all acidity content. تمام، هذا diagram يوضح انه ال vagus nerve او ال acetylcholine stimulation release of pepsin وال gastrin، ويسوي لنا release of HCl ال hydrogen وال pepsin، فاخذنا كل cell وشنو تفرز لنا. تمام. This histamine receptor appear to be final mediated for gastrin, HCl and histamine. تمام، احنا قلنا ال acetyl على ال muscarinic receptor راح يصير يشتغل عليها، واذا اعطينا blocker راح يصير عندنا blocker لل الاتروبين راح يصير block only لل muscarinic receptor. ال gastrin hormone هو المسؤول عنه، اذا اعطينا inhibition لل vagus nerve راح يشتغل عليه ويسوي لنا inhibition لل vagus. ال histamine لازم نحتاج فد drug يسوي inhibition لل histamine، بس يشتغل only على ال stomach. من اسال سؤال حتى ما اقطع كلام؟ شنو؟ لا دكتور، توش وضحتي. Okay. الهستامين عندنا فد receptor انه خاصه بها، انه receptor H2 receptor، تمام؟ H11 موجوده بال respiratory وال H2 موجوده بال GIT، تمام؟ اكثر شيء هي gastric mucosa. زادت عندنا كميه ال acidity، مثل شخص صار عنده قرحه وزادت ال acidity. شنو سبب القرحه؟ انه تزداد ال acidity، الحموضه مال المعده تبتدي تزداد، فلذلك ممكن اي اكل ياكله يصير عنده dyspepsia، سوء هضم، يصير عنده vomiting لانه ال content بعد ما تتقبلها، او ممكن يصير عندها even vomitus of bleeding، okay، سميها melena، تمام؟ عندنا ال acidity عاليه، لازم ننطي drug block لل acidity اللي هو block لل H2 receptor، تمام؟ سامعين بالامبرازول، لا العفو، ال Zantac اللي هو H2 receptor blocker، ال ranitidine وال cimetidine، تمام؟ الاكشن مال ال HCl more detail الها، ماخذين ال active pump وال secondary cotransport بال fluid ويا دكتور عبد الحسن، مو تمام؟ ال hydrogen potassium ATPase pump، okay؟ نعم. تمام. نعم دكتورة. لحد ما يصير لنا release of HCl by two pathway، either ال histamine dependent pathway اللي هو cyclic AMP، ويصير لنا release potassium هذا for neutralization، يطلع بوتاسيوم، يطلع هيدروجين، يدخل بوتاسيوم، or عن طريق two pathway، another pathway عن طريق calcium dependent pathway for another hormone، okay؟ احنا اللي يهمنا هسه حاليا اللي هو اكو فد مضخه تدخل او تطلع ال content for neutralization، بس اذا ما صار بيها failure of adaptation، ما قدرت تسيطر عليها، okay، or highly acidity content، جاي تفرزن acid وما جاي نسيطر عليه، فنحتاج فد drug يوقف. اذا بس على الهيدروجين من البدايه قلنا، شوف هسه هاي ال acetylcholine muscarinic receptor ممكن تقدر يسيطر، بس ال muscarinic receptor مو بس بال gastric، اذا نطرح كل ال GIT ممكن تتضرر، تمام؟ بينما الهستامين ممكن يكون يعتبر انه blocker لل histamine H2 receptor، هنا نقدر نوقفه. هو قلنا ال Zantac اللي هو H2 receptor blocker، والاسم العلمي ranitidine وال cimetidine، هذا ال old fashion مالتهم، okay؟ بينما نحتاج more potent for decrease ال acidity اللي هو نسوي inhibition لل pump، نسميه proton pump inhibitor، اللي هي potassium hydrogen potassium ATPase pump inhibitor الها، نقلل ال pump كلها، بعد ما راح يطلع لنا acidity، نسميها ال omeprazole proton pump inhibitor، more potent than hydrogen blocker in reducing gastric acidity، or هسه ال most common use وال newly discovered هو ال Nexium، تمام؟ سامعين بال drug ال omeprazole اللي دائما اي واحد هسه مثل ياخذ chronic use of analgesia لازم ينطون علاج عن مود ما يصير بيها irritation or inflammation للمعده، عن مود ما تتضرر المعده وما يصير عنده هاي ال upset، ال dyspepsia، ويصير لعبان نفس وشي، فينطونه Nexium او الامبرازول اذا كانت more potent. واذا قلنا لا، معدتك والله زينه، لا okay، ينطونه less potence اللي هو H2 receptor blocker. واضحه هاي الفكره شنو؟ تمام دكتوره، واضحه. تمام. احنا ال normal gastric mucosa under balance، normal موجود ال protective factor اللي تحمي المعده، قلنا ال mucus موجود، مخاطي، كميه مخاطيه، موجود البايكربونات تعادل لنا الحموضه، وال blood flow. اذا قلت ال blood flow فاكيد راح يصير ischemia وراح يكون necrosis، تموت المنطقه، لازم اكو كميه كافيه من ال blood flow. وال another factor اللي هو كلش مهم نسميه بروستاجلاندين كحمايه الها. prostaglandin normal موجود بالجسم ويحافظ عليه. تذكرون اخذنا بال platelet prostaglandin، واحد من عندهم سميناه thromboxane وال prostacyclin، تذكرون من عندهم؟ يحاول يسوي normal blood flow و prevent ال aggregation مال ال platelet، بينما واحد لا، يحاول increase ال aggregation اللي هو thromboxane A2، همات بروستاجلاندين دول، تمام؟ من ضمن اكو موجوده بروستاجلاندين يا اما موجوده بال GIT او بال respiratory system او ممكن موجوده ايضا بال genitourinary system، واحد من عندهم سميناه هنا بروستاجلاندين، تمام؟ هاي كلها حمايه. بينما اذا زادت ال acidity او زاد ال pepsinogen او شخص يستخدم ادوية قلنا مسكنه، من ضمنها ال non steroidal اللي هي باراستول، اسبرين، الفولتارين، ذول ال overuse. يعني اي واحد راسه يوجع، جسمه يوجع شويه، عنده الم، راح joint pain، راح ياخذ هذا، يصير به هذا chronic use ويعني unwell control. او ممكن liable for stress، يعني دائما ذول يظل فترة امتحانات طويلة وشيء هيك، يعني واحد عنده مادة يظل اسبوعين، هذا دائما يظل يفكر بالامتحان، هذا يصير liable for stress، for injury همات. ال alcoholic or ال smoking، دول اثنيناتهم همات liable for peptic ulcer or gastric erosive. وال more erosive و more dangerous اللي هي H. pylori، نوع من البكتيريا، ال Helicobacter pylori، مو الطيارة هذه، okay؟ ال Helicobacter pylori نسميها H. pylori، لان بال pyloric هذا تستقر وتكون dangerous في ال patient. دائما تلقيهم young، healthy، wealthy، كل شيء ما بيهم، ويعانون انه من ال infection مالت البكتيريا، ويصير بيها يعني راسا يصير بيها damage لل mucosa، راسا يصير عندهم vomitus of blood، يعني مرة مرتين vomitus عادي، وبعدين راسا يصير bloody vomitus، okay؟ قلنا احنا ال mucosa حكينا هناك ونرجع نعيدها، انه هذه ال line مالتها ممكن secrete ال pepsin وال hydrogen وال bicarbonate وال prostaglandin as protective factor، وال pump اللي هي موجودة اللي هي potassium hydrogen pump as protective layer هذه. بينما اذا زادت ال acidity لازم نعرف شنو نعطي، اما H2 blocker او ممكن نعطي لل pump inhibitor، تمام؟ ال pathology عرفنا احنا ال disease وال disease process وال treatment، ونجي نشرح ب detail اكثر عن ال pathology. ال peptic ulcer بصورة عامة two type، either gastric ulcer اللي هو بس بالمعدة قرحه، او ممكن ممتدة لل duodenal ulcer، ما موجودة بس بال gastric، okay؟ نسميه gastric ulcer او duodenal ulcer. Gastric mucosa cannot protect itself، إذا صارت بعد الأمور خارجة عن السيطرة، ما تقدر تسيطر عليها المعدة، الحموضة زادت، الإفرازات زادت، أو والشخص مستمر ياخذ ال precipitated factor، يعني مستمر هو عنده قرحة ويستمر smoking، مستمر alcoholic، ومستمر ياخذ ال drug اللي يسوي له more damage. Okay, cannot protect itself by excited level of gastric juice due to reduced defense capacity. Duodenal ulcer result from increased exposure of duodenal mucosa to the gastric juice، معتمدة على المعدة، لأنه راح ال duodenal ممكن ال pH مالته أعلى مما ال pH إنه الموجودة بال gastric mucosa، تمام؟ فما يقدر يقاوم ال acidity. ال factor اثنيناتهم متعلقه بيهم انه maintain mucosa اللي هي adequate blood flow ذكرناها، واذا كانت mucosa كمية مخاط وكمية blood كافيه، بنفس الوقت اكو عوامل حماية اللي هو ممكن prostaglandin وال growth factor وال gastrin increase resistant to toxic condition. بينما اذا ما موجود بروستاجلاندين، كمية ال blood قليله وكمية ال mucosa قليله، تكون more predisposition for peptic ulcer. او chronic use of non-steroid. ال non-steroid قلنا هي مسكنات او علاجات ممكن يكون يسوي لنا inhibition لل prostaglandin. اصلا ال main mechanism مال ال non steroid، هي non steroid، هي مو ستيرويد، مو استيروديه، انه non steroidal anti inflammatory drug. ال main action هو inhibition ال prostaglandin، فتقلل البروستاجلاندين، لذلك احنا ما راح نحس بالم، ما راح نحس بشيء. فلذلك اذا overuse لها ممكن يسوي لنا damage. Erosive mucosa ممكن تكون superficial بس submucosa، ممكن تكون deeper، فلذلك ال patient liable for bloody vomitus، okay؟ ممكن تكون submucosa، mucosa، ممكن تكون deeper لل mucous ulcer، هذه صار عنده تقرح. ال factor هي نفسها جاي نعيدها، ممكن قلنا H. pylori البكتيريا، وممكن increase acidity، وممكن بايكربونات قليله، وممكن ما يصير عندنا self formation، ماكو يعني احنا صار عندنا هدم بس ما صار عندنا correction لل mucosa، ما صار بيها بناء، يعني هذا under physiological condition، فممكن راح يكون more dangerous area الها. Helicobacter pylori او اندوسين او فولتارين او اسبرين، هذه كلها drug ياخذون overuse، او smoking، هذه كلها هيقلل البروستاجلاندين فيكون inhibition factor الها، فراح تقلل لنا liable for injury or mucosal protection، يقلل ال blood flow نفس الشغله، او ال mucus قليله، فهذه كلها، او ممكن ال stress، كلها هذه liable for peptic ulcer. او ممكن psychogenic، قلنا اذا يعني شخص عنده امتحانات ممكن تطول هذا، ولا هو. يقدر يدرس ولا هو شيء، فيكون حتى ما يقدر ياكل. اذا واحد يفكر دائما ب stress بامتحان ممكن يصير عنده psychogenic peptic ulcer، okay. Acidity راح تزداد ويقلل لنا هذه كلها، يسوي لنا risk factor for peptic ulceration. Any question?